Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fazil Rahman dengan NPM 243310417. Nah, kali ini saya akan membuat tugas video Bahasa Indonesia dengan dosen pengampu Ibu Wilda Sri Hastuti Handayani Piliang, SPD MPD. Lanjut saja kita ke videonya, yakni dengan judul Wearpack pintar berbasis sensor yang terinspirasi dari indera anjing. Kenapa saya memilih anjing? Karena anjing memiliki sensorik yang sangat luar biasa dan penciuman yang sangat tajam atau bagus. Nah, jadi kemajuan teknologi saat ini membuka peluang besar dalam pengembangan pakaian pintar, smart clothing, terutama untuk pengaplikasian pakaian keselamatan kerja dan keselamatan di lingkungan ekstrim. Salah satu pendekatan inovatif dalam pengembangan wearable teknologi adalah sebuah mekanisme, yakni strategi yang meniru sistem biologis dari makhluk hidup untuk menciptakan solusi teknologi baru dan terbarukan. Nah, kenapa saya memilih anjing? Karena anjing sebagai hewan dengan kemampuan sensorik yang luar biasa. Contohnya, ada benda yang diaturkan anjing, pasti dia sangat cepat mengelak. Nah, menjadikan salah satu sumber inspirasi penting dalam penelitian ini. Kemampuan anjing dalam mencium zat kimia konsentrasi sangat kecil, mendekati suara frekuensi tinggi, serta merespon perubahan secara naluriah, menjadikan anjing sebagai model ideal untuk sistem sensorik dan responsif yang efisien. Tidak hanya itu, anjing juga dikenal dengan kemampuan dalam mengenali emosi dan fisik manusia, termasuk stres, kecemasan, bahkan penyakit seperti epilepsi dan kanker. Nah, jadi seperti yang saya bilang tadi, sensorik atau refleks anjing adalah respon otomatis tubuh terhadap rangsangan tertentu tanpa melalui proses pemikiran bawah sadar atau pemikiran sadar. Refleks ini sangat penting untuk kelangsungan hidup anjing, membantu mereka menghindari bahaya dan interaksi dengan lingkungan sekitar. Contohnya dari gores, yaitu bagian tertentu tubuh anjing seperti pangkal ekor, dada, atau telinga digaruk atau disentuh. Anjing akan secara otomatis menggerakkan kaki belakangnya untuk menggaruk area tersebut atau yang tergores. Itu adalah respon otomatis untuk membantu anjing mengatasi gatal atau iritasi pada kulitnya. Adapun tujuan penelitian atau PPT yang saya buat ini, yakni untuk merancang dan mengintegrasi berbagai sensor mekanisme dalam sebuah wearpack pintar. Nah, yang kedua, meningkatkan keselamatan kerja melalui sistem pemantauan real time atau notifikasi dini, karena saya melihat akhir-akhir ini banyaknya kecelakaan kerja seperti di ACS Duri, membuat beberapa karyawan atau pekerja meninggal dunia. Nah, jadi saya mendesain sensor ini di wearpack tersebut. Nah, dekat kerah baju, dan bisa ditambah lagi mungkin seperti di lengan atau di bagian kaki. Nah, yang tampak untuk tampak depannya, dan untuk tampak belakangnya bisa diletak di belakang pundak, di bagian bokong, atau di belakang lengan. Nah, adapun cara kerja wearpack tersebut memiliki masing-masing sensor. Hanya saja bagian depan terdapat dua sensor atau lebih yang saya bilang tadi. Sedangkan di bagian pundak terdapat satu sensor atau lebih juga. Dan fungsinya tidak jauh berbeda. Sama-sama membuat respon pada pengguna wearpack berhati-hati atas adanya bahaya kerja di lapangan atau benda yang akan jatuh dari atas. Jadi ilustrasi
kerja WordPad yang saya buat ini yakni untuk melindungi teman-teman kerja di lapangan. Nah, contohnya seperti teknisi lapangan bernama contoh kita panggil saja sebut saya Dedi, sedang bekerja di sebuah ruang penyimpanan tertutup di pabrik kimia. Ia menggunakan WordPad sensor ini yang pintar ini yang dirancang untuk membantu kondisi lingkungan atau kesehatan tubuh secara real time. Ruangan tempat ia bekerja memiliki ventilasi yang terbatas atau kecil dan potensi kebocoran gas yang berbahaya. Contohnya, saat kerja dimulai, Dedi menggunakan WordPad yang sudah terisi daya. Oh ya, sebelumnya WordPad tersebut dicas ya teman-teman. Terus sistem wearable otomatis aktif dan sensor mulai membaca data. Suhu lingkungannya 29 Celcius. Kadar gasnya normal. Nah, contoh situasi kedua berubah. Setelah 25 menit bekerja di lapangan, sensor gas mendeteksi bahwa lonjakan karbon monoksida di udara naik drastis ke 300 ppm. Suhu ruangan juga meningkat menjadi 36 derajat Celcius. Detak jantung Dedi melonjak menjadi 120 ppm. Nah, respon WordPad tersebut yakni mengeluarkan cahaya-cahaya merah di sensornya, bahwa itu mengindikasi bahaya akan di lapangan tersebut. Nah, dari sistem-sistem tersebut bakal disalurkan notifikasi dikirim melalui smartphone, supervisor, dan sistem pusat pengawasan. Kekurangan dan kelebihan untuk WordPad tersebut yakni kekurangannya meliputi biaya produksi yang tinggi karena memakan baterai yang besar, risiko alarm palsu, atau akibat kalibrasi yang tidak pas atau kurang tepat, serta ketahanan sensor yang terbatas di lingkungan yang ekstrim. Selain itu, penambahan komponen elektronik bisa mengurangi kenyamanan saat digunakan. Nah, kelebihan dari WordPad tersebut juga banyak. Yang pertama, bisa mendeteksi bahaya secara dini seperti gas beracun, suhu ekstrim, atau fisik pengguna WordPad tersebut. Sistem ini memberikan peringatan otomatis melalui buzzer, LED, dan notifikasi ke perangkat mobile, serta mendukung pemantauan jarak jauh melalui aplikasi. Pendekatan yang meniru kepekaan anjing membuat responsif dan adaptif terhadap ancaman, karena anjing sangat kuat dengan respon atau sensornya yang bagus. Nah, jadi kesimpulan yang saya rangkum dari semua penelitian ini yakni WordPad sensor yang terinspirasi dari indera anjing merupakan inovasi mekanisme yang mampu meningkatkan keselamatan kerja melalui deteksi dini terhadap bahaya lingkungan dan tubuh pekerja. Dengan integrasi sensor gas, suhu, dan biometrik seperti ini, sistem ini bekerja responsif layaknya insting anjing. Meski memiliki tantangan seperti biaya yang tinggi dan ketahanan perangkat, keunggulan dalam pemantauan real-time dan pencegahan risiko menjadi solusi efektif untuk lingkungan kerja yang berbahaya. Nah, jadi sekianlah video yang saya buat. Maaf salah kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.